Bala yn ennill y bêl yn ôl mlaen ac Aberdaki dim cam sefyll. Aberdaki! Ergyd ar darget gan yr ymwerwyr. Y gwaith da gan Aberdaki yn derbyn y bas ar ergyd isel. Mi oedd angen yr arbediad gan Zach Jones. Dan Hawkins i Hwlffordd dros y gic rydd. Mendes yn unig yn y wal. O, mae'n curo pawb. Alaric Jones oedd yr agosa ati. Y gic rydd yn cael ei chwipio mewn gan Hawkins. Kieran Lloyd ar tafliad. Fawcett rownd y gornel at Arman. Hawkins, mae hwnna'n bas dda. Yr un orau o'r hanner, a mae Fawcett yn glir. Fawcett mewn i'r Cwrt Cosby. Yn ergydion isel. Ond yn rhy agos at Joel Torrance, a mae'n arbediad da gan gol geidwad y Bala. Ond am bas gan Hawkins i ryddhau i Fawcett. Fawcett yn defnyddio ei gyflymdran, rhedeg mewn i'r Cwrt Cosby, ond i ergyd isel yn syth at Torrance. Mendes at Aberdaki, cyfle Aberdaki, ymosod ar McCarthy, mae heibio i McCarthy. Mae'n croesi at y postyn pella! Wel, Eiron Edwards nath hedfan tuag at y bêl. Gwaith da gan Osebi Aberdaki lawr y dde yn curo McCarthy a'i groesiad peryglus Eiron Edwards. Taflu hunan at y bêl. Ond yn methu cael y cyffyrddiad holl bwysig. Aberdaki. O, angen yr arbediad gan Zach Jones. Aberdaki yn casglu'r bêl. Croesiad oedd i fod, dwi'n siŵr, nid ergyd, ond yn dal ar y gwynt.